Nyob zoo na, tau ntev lawm tsis tau rov qab los ntsib nej na, ces lub sij hawm no rov qab los ntsib peb sawv daws tau ib zaug ntxiv os. Ntawm no kuv tsis muaj dab tsi thiab tab sis kuv yuav los tham me ntsis na. Txog ntawm kev ua Facebook tau nyiaj yom. Kev ua Facebook tau nyiaj no mas tsuas yog hais tias nyob rau cov teb chaws uas lawv qhib nyiaj xwb na. Ho peb teb chaws Nplog ces yeej hais ncaj qha tias Facebook page lossis Facebook thuaj pais los yeej qhib tsis tau lawv nyiaj na, vim tsis tau yog lub teb chaws uas lawv tuaj tab lub hoob kas qhib nyiaj ni. Tsis zoo li YouTube na. YouTube no mas teb chaws Nplog mas nws qhib tau nyiaj thiab os. Tab sis nws tsis muaj hoob kas ces koj qhib los koj yeej ua tau nyiaj. Tab sis Facebook thiab TikTok tej no mus ces yeej tsis tau na, ib txhia tsuas lawv lam dag xwb. Yog tias koj xav kom tau nyiaj ces koj yuav tsum muaj cov neeg txheeb ze koj uas nyob txawv teb chaws li Amelikas teb uas Thaib teb tej ntawd ces koj yuav kom lawv ua rau lawv mas ntsis rau lawv tshiab nyob rau koj mas koj thiaj yuav tau nyiaj na. Ces peb teb chaws Nplog, peb Hmoob teb chaws Nplog peb siv Facebook page lossis Facebook thuaj pais, peb txhob rawm maj cia siab tias peb ua yuav tau nyiaj na. Ua YouTube xwb thiaj tau nyiaj na, YouTube ces yeej pom lawv tau lawm. Peb los mus saib seb puas tau los tsis tau tiag na. Kuv tus mas kuv yeej tab tau lawm na, kuv tus Facebook page kuv twb tab los tau ntev lawm. Kuv tus nyuam qhuav yog li no xwb na. Lawv kam tiag mas lawv yuav kom ntawd, peb nkag mus saib yom. Ntu khw mus no qeeb na. Los txog ntawm qhov uas dab tsi lub nraus no yom, nkag ntawm lub nraus no thiaj pom. Qhov no mas lawv hais tias 1000 leej thiab ua sij hawm 60 hnub sib txuas zaws los yog 60 hnub ua ke ntawd yom, mas koj yuav tsum yog tias 1000 leej, tau 1000 leej nce mus no xwb, tau uas ob lub hlis no. Thiab qhov thib ob yog qhov tseem ceeb yog tias lub teb chaws koj nyob na, yuav tsum muaj xib los yog muaj txoj cai hais tias lub teb chaws ntawm koj yuav tsum yog lub teb chaws Facebook tso cai rau qhib nyiaj, qhib nyiaj hauv xov tooj, qhib nyiaj hauv Face no koj thiaj tau. Yog koj tsis nyob lub teb chaws uas Facebook lawv tso cai ces koj txawm yuav ua los yeej tsis tau na. Koj neeg tseem coob tseem saib ntau los koj tsis tau na. Tsis yog tias koj nyob Amelikas teb, nyob Thaib teb, los lwm lub teb chaws los koj ua tsis tau nyiaj na. Tsuas yog teb chaws nraud xwb lawv thiaj hais tias ua Facebook, TikTok tau nyiaj. Tab sis peb neeg Nplog ces peb ua tsis tau laib na, peb tsis muaj cai, tsis muaj xib thim ua tau na. Tsuas yog peb ua tau YouTube, YouTube peb thiaj ua tau xwb. Yog tias leej twg ho xoom cai no los kuj ho mus ua, muaj neeg nyob txawv teb chaws pab no los kuj yuav tau thiab. Yog koj tsis muaj neeg nyob txawv teb chaws pab ces koj ua tej zaum yuav tsis tau na. Koj tsuas yog lam ua kom nkim sij hawm xwb.